Гәылрыԥшь араион ақыҭақәа Мархьаул, Ҵабал рыбжьара аԥсабара иаԥнаҵаз абла хкыгақәа ируакуп ажәлар рҟны Ольга лыӡхыҽҽарҭақәа ҳәа хьӡыс изауз аҭыԥ ссирқәа. Иахьа уажәраанӡа арахь ахалареи албаареи акыр иахьыуадаҩыз анаҩс иагьшәарҭан. Сынтәа арратә мҩахада аҟнытә амҩаду ҟаҵаны, афымца лашара наганы, Ольга лыӡхыҽҽарҭақәа ирыҵанакуа аԥсабара зегьы ирбаратәы аусурақәа нагӡоуп. Аиҩхаа иҭасуа аԥша хьшәашәа, кьыс змам ашәаԥыџьаԥ, убла хызкуа аӡхыҽҽақәа уахьдыршанхо анаҩс уԥсы удыршьоит. Знык иадамзаргьы арҭ аҭыԥқәа ирҭааз, даҽазнык, даҽазнык Ольга лыӡхыҽҽарҭақәа рахь ҳәа игәы ихо далагоит. Абас еиԥш ҳганаҿ иҟоу аԥсыршьага Аԥсны иқәынхо реиҳараҩӡак ирымбаӡац аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи алаҳамҵозаргьы. Аӡхыҽҽарҭақәа рахь шьапыла инеирц зҭаху шьапы маҭәала еиқәдыршәоит, изҭаху ишьапы хтны аӡы дҭалан дныҟәарц илшоит. Аиҩхаа ҿыхҵәо ацҳақәа аԥсабара иаԥнаҵаз асахьа хадмырԥаауазар еицаркӡом. Аӡиас ихыҟаҵало аԥсуа ԥацхаҿы снатәаны сыԥсы шьаны акы снацҳап ҳәа згәы иҭазкуа аԥсуа милаҭ чысқәа рнаҩс ирыдыргалоит егьырҭ афатә хкқәеи арыжәтәқәеи. Ақыҭақәа Мархьаули Ҵабали рыбжьара иҟоу Ольга лыӡхыҽҽарҭақәа уахынла идырлашоит. Уи збахьоу зегьы алакә ҭыԥ иаҭаазшәа агәалаҟазаара рызцәырҵуеит. Даур Инаԥшьба, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.